Selamat pagi dan selamat bertemu kembali di channel saya. Di hadapan kita ini sekarang ada barang namanya termostat ya, termostat Sigra. Kita buka dulu ya. Ya, ini saya akan melakukan penggantian dari termostat ini. Pada termostat Sigra yang asli itu dia 88 derajat ya. Kalau ini saya pakainya yang 82 derajat. Jelas ya? Coba sebentar. Jelas ya, 82 nih ya. 82 derajat Celcius ya. Kenapa sebabnya diganti dari 88 menjadi 82? Ikuti video saya seterusnya, jangan di skip ya, supaya tahu sebabnya kenapa. Oke, ini adalah pengetesan untuk termostat asli dari Sigra ya, yang 88 derajat. Saya ini ada temperatur, coolant temperatur, dan saya pakai OBD untuk mengkoneksikan ECU untuk ditampilkan. Ini OBD-nya ya, pakai OBD saya. Sekarang posisi di temperatur di 53 derajat ya. Ini kita akan buktikan karena dia di dalam termostat itu 88 derajat terbuka. Mulai terbuka ya, 88 derajat mulai terbuka. Nah, ini betul-betul terbukanya tuh di berapa derajat di dalam termostat asli ini ya. Sekarang sudah 55. Ini saya percepat aja supaya nggak terlalu lama. Nah, ini yang saya maksud OBD2 ya. Dengan saya menggunakan OBD2 yang WiFi punya, WiFi. Jadi kalau ada dua itu Bluetooth dan WiFi, itu yang lebih akurat tuh WiFi. Jadi kita colokkan saja OBD2 itu ke dalam yang tadi saya ini yang warna merah tuh. Nah, ini yang merah itu ke dalam mesin ya. Dia ada slotnya itu. Nah, ini kita bisa tampilkan temperatur. Oke, sekarang 65 derajat, masih rendah ya. Kita percepat kembali. Ya, di mobil saya ini kan mobil Sigra ya. Ini mobil saya ini yang saya alami itu seperti ini, sahabat. Jadinya pada saat mobil itu kita udah mengalami di perjalanan itu macet, panas ya, macet-macetan, panasnya luar biasa. Itu di RPM yang saya lihat itu dia tuh manteng di 1000 RPM. Nah, kalau ini kan normal nih. Nah, kan naik turun tuh, ya kan? Ini yang normal seperti ini. Tuh naik. Ya kan, di 900 RPM hampir 1000, dia turun lagi. Nah, di 800 nih, ini angkanya nih. Ya kan, ini yang normal seperti ini. Yang saya alami itu di Sigra saya itu termostatnya itu kayaknya sepertinya nggak membuka dia. Jadi dia pada saat mengalami panas yang luar biasa, macet, kena macet lampu merah, macet, apalagi macet total ya.
itu RPM nggak pernah turun, selalu 1000. Ya, di temperatur sekarang sudah 72 temperatur ya. Temperaturnya sudah 72. Dan itu kalau misalkan sudah RPM-nya sudah 1000 terus manteng ya, nggak turun-turun seperti ini nih. Kalau ini kan normal nih, turun naik turun gitu. Itu AC dinginnya hilang blas hilang AC. Nanti kalau misalkan kita udah istirahatin mobilnya, kembali normal AC-nya. Jadi kalau misalkan kita sudah, maksudnya itu kalau kita sudah jalan sudah nggak kena macet ya, kita jalan ngebut nih di tol, itu AC-nya dingin lagi. Jadi istilahnya itu AC kok panas dingin begitu, kadang panas kadang dingin. Kalau kita ketemu macet panas, kalau kita lewat jalan lancar seperti tol, dingin lagi AC-nya. Ya itu yang saya alami seperti itu. Ya itulah sebabnya saya berencana untuk merubah yang asli, termostat asli. Ini kan 88 derajat. Saya cari di Tokopedia, saya dapat termostat yang 82 derajat, tapi bisa buat Sigra. Jadi supaya jangan terlalu panas. Ini saya akan uji coba dulu. Yang aslinya ini sebetulnya yang 88 derajat termostat asli ini bukanya ini di derajat berapa derajat dia baru buka gitu. Ya, ini udah 94 derajat ya. Ini saya nyalain biar cepat, saya nyalain AC sama saya gas. Ini sampai dia mentok angka tertinggi. Nah, kalau dia termostatnya buka kan pasti turun ya kan derajatnya ya, pasti dia turun. Itu yang diharapkan tuh turun. Nah, itu titik puncaknya itu kita lihat. Ya, sekarang 96. Ya, ditunggu. Ya, sekarang sudah mencapai 98 ya. Antara 97 dan ya, ini sudah di 99, 100 ya. 100 derajat Celcius. Masih belum terbuka juga termostatnya ini belum terbuka, belum. Ini yang asli, termostat asli. Ya, ditunggu sebentar. Saya bantu gas. Ya, dia turun. Ya, sudah mulai turun ya, dari 100. Oke. Ya, jadi tadi 101 ya, panas ya, belum terbuka juga termostatnya. Ya, ini sudah mencapai 101 derajat Celcius. Ya, ini di RPM-nya di antara sekitar hampir 900 ya, 900 hampir 1000 ya. 900 lebih lah. Nah, ini kipas dari radiator tuh nyala terus nih untuk mendinginkan ini.
tapi termostat masih belum buka. Dan ini sudah mencapai titik didih yang lebih dari 100. Ini udah 102 ya. 102 panasnya ini di temperaturnya coolant ini. Ya, ini udah 103 ya. Kalau menurut saya ini untuk termostat 103 ini udah heat, sudah panas. Ini mesinnya udah panas, termostatnya sudah terlalu tinggi, lebih dari 100 ya. Ya, setelah kita melihat hasil pengetesan dari termostat asli, sekarang kita melakukan penggantian untuk termostat yang baru. Oke, kita memulainya dengan membuka bumper bagian depan ya. Cara membuka bumper bagian depan sudah ada pada video saya sebelumnya. Ya, langkah-langkah yang harus dilakukan adalah, yang pertama adalah kita akan membuang air radiator ini dulu. Itu yang pertama. Ya, air radiatornya harus dikeluarin dulu ya, dibuang. Langkah yang kedua adalah kita akan melepas alternator. Kenapa alternator dilepas? Karena untuk melepas 3 mur ini, kalau alternator nggak dilepas itu sulit, tidak bisa. Dan alternator harus dilepas ya. Alternator dilepas yang kedua. Yang ketiga, tahap ketiga adalah kita akan membuka 3 mur dari ini, termostat. Ini termostat. Nah, ini murnya tiga-tiganya harus dibuka ya. Kemudian kita akan sediakan tempat untuk air radiatornya ya. Lalu kita membukanya. Ada drat di dalam sini. Kita buka drat plastik ya. Ya, itu ya, drat plastiknya yang warna kuning itu dibuka. Dibiarkan habis air radiatornya sampai semuanya turun. Ya, setelah air radiator keluar semua ya, langkah berikutnya kita akan mengendorkan tali fan belnya ya, dengan dengan tensioner dikendorkan supaya tali fan belnya itu bisa kendor ya, supaya bisa alternatornya ini lepas. Nah, dan itu ada video saya sebelumnya, nanti akan disertakan di deskripsi. Oh ya, jangan lupa sebelumnya ya, sebelum melepas itu semua, sebelum melepas alternator ini di minusnya dicabut dulu nih, minusnya, karena kan berbahaya. Supaya nggak terjadi apa yang kita inginkan, kita cabut dulu ini minusnya ya. Ya, sudah ya. Ya, ini sudah dilepas ya alternatornya. Oke, yang sulit tuh mur yang ini nih, yang di dalam. Nih, mur yang ini. Ini kan ada 3. Mur ini yang sulit. Kalau tidak melepas alternator tidak bisa. Jadi harus melepas alternator syaratnya. Dan berikutnya yang akan kita lakukan adalah melepas 2 karet ini ya, karet yang ini dengan yang ini. Nih, yang ini dengan ini dilepas dua-duanya. Jadi ini sama ini dilepas ya, dengan menggunakan tang, pelan-pelan aja digoyang-goyang. Ya, seperti ini ya. Ini udah dilepas pengikatnya ya. Ini pengikatnya nih, pakai tang. Dipelintir-pelintir aja begini. Ya, seperti itu ya. Gampang. Yang ini juga sama, caranya sama.
Iya, tadi ini saya udah coba dipelintir pakai tangan, nggak bisa karena ini ada tangan saya nggak bisa mencengkram nih karena ada besinya ini, sakit jadinya ya. Berarti kita membuka murnya dulu tiga-tiganya, yang diputer yang ini bukan karetnya, ininya yang diputer supaya lepas. Tapi kita harus buka mur ini dulu ya. Kita membukanya dengan kunci 10 ya. Ini kunci 10, ini dua sebagian saya buka. Ini saya gunakan kunci 10 yang model begini. Ini bisa. Setelah semua mur dibuka tiga-tiganya, kita tinggal goyang-goyang aja ya. Ini. Nah, seperti ini ya. Ya, lepas ya. Nah, setelah lepas begini, kita lepas ininya kita putar supaya lepas. Nah, ininya diem, ininya yang kita putar, ini kita tahan pakai tangan. Nah, ini udah lepas ya. Ini yang aslinya ya. 88 derajat Celcius. Benar ya, 88 derajat Celcius. Kalau yang ini yang baru, dia 82 derajat Celcius baru terbuka termostatnya. Jadi seperti itu. Ya seperti ini nih kondisinya ya. Dia. Ini sementara kita bersihin dulu pakai air ya, supaya bersih dulu. Oke, setelah disiram air ya, supaya tujuannya hanya merontokkan kotoran yang nempel aja sih sebetulnya. Ini kita akan pasang ya, 82 derajat Celcius. Pemasangannya sama caranya dengan cara pada saat kita melepas. Urutan-urutannya seperti itu ya, kira-kira. Kita pasang sekarang. Sebelum kita memasang kembali ya, ini lebih baik dilap dulu ya, karena kadangkala ada kotoran yang tertinggal ya di lingkaran ini nih ya, seperti itu kira-kira ya. Jadi kalau bisa diusahakan bagaimana caranya supaya jangan kotoran ini masuk ke dalam, karena ini akan menjadi gangguan di dalam ya, di dalam sirkulasi air itu sendiri. Kalau bisa jangan sampai masuk ke dalam ini. Nah, seperti itu nih, kotor banget nih. Ya, seperti ini ya. Jadi caranya karet ini dulu yang masuk. Jangan yang besar nih. Ini dulu yang masuk, ini yang baru nih. Jadi kita tusuk dari bawah masuk. Tekan aja terus. Posisinya seperti ini, kembali semula. Pasti lubang-lubang murnya. Kemudian kita mur. Setelah kita mur, baru yang ini berikutnya yang gede yang masuk nih ya, seperti itu kira-kira ya. Dari yang saya coba ya, tadi nggak bisa masuk, kelihatannya ini murnya presisi tepat, tapi pentilan ini yang mengganjal. Ini ada 3 pentilan ini mau saya potong, saya buang. Karena ini kan yang 82 derajat ini bukan bukan ori dari Astra Daihatsu ya. Karena ini kan kalau yang ori itu 82 derajat. Kalau ini kan yang ori kan 88 derajat. Ini kan 82 derajat ya kan. Ini bukan ori Astra Daihatsu, bukan. Jadi ini nggak presisi. Ini pentilannya ini. Nih ada 3, 1, 1,
2, 3. Ini dipotong, dihapus. Ini harus dihapus. Udah saya coba nggak bisa masuk murnya. Kalau dipaksa murnya dol, itu masalahnya. Jadi kalau menurut saya 3 mur ini, yang mur ini tanpa pentilan ini pun juga kuat. Dia kan 3 bukan 2 murnya soalnya. Dan dia fungsinya hanya menekan, mengepres ke dalam doang. Jadi ini hanya nggak tahu maksudnya apa ini pentilan ini ya. Jadi menurut saya sih 3 mur ini cukup, nggak perlu pakai pentilan ini. Ini akan saya hapus. Ya, untuk membuang pentilan plastik ini ya, hati-hati terkena ininya ya, karetnya ini ya. Ini penting, karetnya jangan sampai kena ke gergaji ya. Ini kan digergaji sama saya hati-hati supaya karetnya tengah ini supaya jangan terluka dia. Ya, itu penting. Jadi harus diperhatikan. Oke, setelah dicoba pentilan yang plastik tadi dibuang ketiga-tiganya, ternyata benar ya, mur bisa masuk ketiga-tiganya. Karena plastik itu, pentilan itu yang mengganjal sehingga mur tidak tepat pada lubangnya. Jadi dihapus saja lebih bagus, karena ini kan bukan ori. Karena bukan ori, jadi nggak presisi bener dengan yang orinya, itu masalahnya ya. Jadi solusinya seperti itu. Jadi kalau sahabat-sahabat mau menggantinya di rumah, caranya seperti itu ya. Nah, kemudian setelah ini semua sudah selesai, ini mur tinggal dikencang-kencangin ya. Lalu selang ini dipasang, alternator dipasang, lalu kita mengisi air radiator. Ya, setelah semuanya udah dipasang kembali ya, udah dirapikan alternator dan kabel-kabel semua sudah dikencangkan kembali baut-bautnya. Jangan lupa ini ya, karena sebelum kita proses pengisian air radiator, jangan lupa ini, takutnya lupa. Ya, untuk pengisian air radiator sendiri ya, air radiator diisi. Setelah diisi ya, mesin dihidupkan. Setelah mesin dihidupkan, ditunggu prosesnya sambil dilihatin air radiatornya. Kalau berkurang diisi lagi, kalau berkurang diisi lagi, sampai dia nggak mengeluarkan gelembung. Jangan keburu-buru menyelesaikan, karena nanti ada udara yang terjebak di dalam radiator. Jadi harus sabar dalam mengisi air radiator. Kita ngisi, ditunggu aja sampai gelembungnya bener-bener habis, baru kita tutup air radiator. Karena setelah ini saya nggak akan membuat video untuk pengisian air radiator ini, karena saya langsung akan pengetesannya. Oke, sekarang waktunya pengetesan untuk termostat 82 derajat ya. Saya menggunakan 2 handphone, dan handphone yang saya pegang ini terkoneksi dengan OBD 2 ya, itu yang warna merah. Maaf ya, yang ini ya, pakai kaki jadi ini. Oke, ini ditelunjuk di jempol saya ini coolant ya, ini coolant. Saat ini di mobil ini ECU memberikan informasi kepada OBD2 bahwa coolant sekarang ada di posisi 79 derajat 80 sekarang panasnya. Jadi kalau 82 itu sudah mau mulai pembukaan ya, bukannya sudah membuka, bukan, mau mulai pembukaan. Oke, jadi kita lihat seberapa dia membuka. Karena begini, kalau di video sebelumnya pengetesan untuk yang termostat asli yang 88 derajat itu sampai 103, lebih dari 100 ya. Jadi itu lebih dari 100 derajat itu pun belum membuka, dan itu berbahaya karena bisa saja terjadi saking heatnya, saking panasnya,
stang seher bisa bengkok, bisa. Karena itu sangat berbahaya, bisa merusak mesin. Panas berlebih. Makanya saya menurunkan, mengganti termostat menjadi 82 derajat karena saya pikir sangat berbahaya ya. Sekarang sudah 81 derajat. Ini untuk mempercepat panas, saya ngidupin AC ya, supaya bisa cepat panasnya berapa gitu, baru dia turun berapa derajat, dia baru bisa turun gitu. Ya, sekarang sudah di 82 derajat ya. Ini angkanya terhalang, ini terhalang jarumnya nih. Bulannya di angka 82 derajat. Saya menggunakan aplikasi TorQ ya, karena banyak orang pakai kok TorQ gitu loh, pada pakai TorQ semua. Jadi saya ikut pakai TorQ, ganti TorQ saya ya. Oke, sekarang sudah 83 derajat, naik, masih naik ya. Kita lihat berapa derajat dia turun nih ya. Ya, ini sudah 85 derajat ya, angka 5 itu gak jelas ini. Ya, masih di 85 derajat. Ya, berubah ya, jadi berapa nih angkanya? 86 derajat ini. Ya, ini udah 86 derajat ya. Ya, sekarang sudah di 80 derajat. Ya, angkanya kurang jelas nih TorQ nih. 87 ya, itu angka 7 tuh. 87 derajat belum terbuka. 88 derajat. Masih naik dia. Ya, dia sudah turun ya. Jadi 86. Tadi terakhir 88, 86. Kayaknya sudah mulai kita lihat aja dulu sebentar. Ya, ini 88 derajat masih belum terbuka ya. Kita lihat ya, sampai berapa dia terbukanya, berapa derajat. Ya, sekarang udah 89 derajat ya. 89 derajat. Masih naik antara 88 89. Ya, sudah di 90 derajat ya. Ini udah sampai ke 90 derajat. Ditunggu. Ya, turun lagi. Ya, tunggu. Ya, turun 89 dari 90 ya. 89. 88 ya. Dari berarti yang tertinggi itu 90 ya. Dia turun 88, 89. Ini sudah mulai membuka kelihatannya nih. Ya, jadi ini dia membuka ya. Jadi dari 90 dia udah turun, naik lagi. Kita lihat ya, kita pantau terus ya. Ya, sudah 91 derajat, naik lagi. Ya, dia turun lagi ya, 89. Berarti dia membukanya di 91 derajat ya.
di 91 derajat itu membuka. Jadi tertulisnya di partnya itu 82 derajat. Kemudian polnya 91, mainannya dia 91. Setelah 91 tertinggi dia turun. Nah ini sudah turun ya, berarti sudah membuka ini. Jadi gitu ya kira-kira ya, untuk sahabat-sahabat sekalian. Jadi bagusnya sih sering diperhatikan panas mobil. Jadi kalau ada kan dari video awal saya sudah videokan bahwa bahwa yang asli, termostat asli itu sampai 103 itu sangat berbahaya dan sangat mendekat, sudah sangat panas, bukan mendekati lagi, sudah sangat panas. Nah itu sebabnya saya ganti ini termostatnya menjadi 82 derajat ya, 82 derajat. Jadi seperti itu ya. Demikian pembahasan saya mengenai termostat Sigra 88 derajat dan 82 derajat. Mudah-mudahan apa yang saya bagikan ini berguna bagi sahabat-sahabat atau rekan semua. Terima kasih.